A napota ghe fa a so mama: "Mama, go da ndar via co un toso stasera, sta atenta, parché sia un toso serio, el ga da vere tre virtù. Se el ga e tre virtù che te digo mi, l'è serio." "E quali sarìsele e tre virtù, mama?" "El ga da esere sparagnin, prima virtù, secondo che ese bauco, e terso che ese vergine." "Ah, va ben, mama." A va via co sto toso, a xe stà via na note, a xe vegnù casa el giorno dopo, e ora: "Ciò, mama, ma seto che el ga tute e tre virtù che te me ghe dito ti?" "Davero?" "Eh sì, sparagnin l'è sparagnin, parché invese de ordinare do camere in albergo, el ghe ne ga ordinà una. L'è sparagnin. Bauco, el ga da esere bauco, parché invese de meterme el cosin soto la testa, me lo ga meso soto el culo. E vergine, el ga da esere vergine, parché co el ga tirà zo e mudande, el gaveva ancora el nylon intorno a la tega."